Bisa digabung. Bisa. Ya, kasih ya, Pak. Bu, ya. Kasih.